Livumile ukuba uqhweshile entolongweni uThabo Bester nowaziwa njengomdlwenguli kaFacebook isebe lezoluleko. Axhalabile amapolisa kwaZulu Natal kukwanda kweziganeko zogebengo lumasikizi kweliphondo. Liphumelele iqela laseWest Indies kumdlalo wokuqala we-T20 namhlanje. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Isebe lenkonzo zoluleko lithi lifumene ingxelo evela kwiziko loluleko laseMangaung ngeFreystata nelilawulwa inkampani iG4S. Ngaphambili ingxelo zazisithi uBester wazibulala ngokuzintumeka ngomlilo kwisisele sakhe ngoMeyi wonyaka ophelileyo. Okukusemva kokuba kwafunyanwa umzimba otshileyo kwisisele sakhe. Kutshanje uvavanyo lwencindi yofuzo iDNA ngelasemzini ludize ukuba umzimba wafunyanwayo ayingokaBester, kungoku nje kuqhutywa iphulo lokunqakula lokaBester nanjengoko kukholelwa kuba waqhwesha eziseleni. Ngokusiqhagamshelana nesithethi sesebe lenkonzo zoluleko umnumzana Singabakho Nxumalo ukusinika inkcukacha esithe vetshe ngalomba. Sikwamkele mnumzana Nxumalo, khawusiphe amagqabantshintshi ngokuthethwa ile ngxelo. Sibonge ithuba mhlaka. Singasho nje ukuthi Umnyango Correctional Services siphuthulile investigation nebibheka ukuthi ngabe uThabo Bester lo kwenzakalani emva kokuthi sathola umbiko ovela eMangaung Correctional Center eoperator G4S eyithi-ke uzishisile kwisele yakhe. Umzimba uthe musu ucubungulwa. Kwatholakala ukuthi isidumbu somuntu wesilisa wayinengozi enkulu ekhanda, kanti futhi ngaphakathi emaphashini kongekho ukuthi wahogela intuthu enobungozi, kanti futhi wayeseqala ukonakala. Lokho kusenzelwe umnyango sabona ukuthi cha lo angeke kube umzimba kaThabo Bester ngoba phela yena wayekade ephila ngayizolo. Kanti makubhekwa futhi-ke namahlulo okanye i-DNA naloko-ke obebizwa ngomama wakhe, naye futhi atshengisa ukuthi cha ayihambelani. Ingakho-ke sithele kumaphandle ukuthi cha lo muntu-ke ocutshungule lapha akusiye uThabo Bester. So-ke sasesithi kushuthi-ke simbone njengomuntu oweqile ejele, okumanje isigidi siyamfuna sanxusa nomphathi mawusibekelele ngoba phela simthatha njengomuntu oyingozi kakhulu. Mnumzana Nxumalo, ngokulwazi lwakho ngoku kwenzeke njani into yokubana kungabonwa ngoko nangoko ukuba ayinguye uBester lo? Ngomhla ka-3 kuMeyi 2022 sathola umbiko owawuvela-ke kulijele leli besibikela ukuthi cha uzishisile. Ukusebenza kwethu kuye ukuthi uma umuntu eshone ngendlela-ke engasithi unnatural kumele kuphenye. Yilokhu uphenye besibhizi ngalo siphenya-ke kwalokhu kuvela izinto eziningi ezisixakayo. Base kuthatha isikhathi ukuthi sizigcine-ke sikwazile ukuthi-ke sithi hhayi-ke ekuphenyeni kwethu nanga ama-findings. Ngoba phela namanye amasebe kahulumeni nabo kumele enze olawo uphenyo. Kodwa-ke sithe cha siqinisekise ukuthi hayi lokhu esikutholayo akuhambelani ne-description ongathi kaThabo Bester. Ingakho sithe nje cha kumele simfune size simthole. Kanti-ke nophenyo kwe-SABC liyaqhubeka ngoba phela kumele futhi kutholakale ukuthi wakabani umzimba watholakala laphaya. Ingaba kuxhaphakile kusini na ukuqhwesha kwamabanja kule ntolongo? Kuyinto esithuse kakhulu. Ingakho siwumnyango sithe uphenyo lwethu ngeke lize liphelele la. Ngoba kumele sibheke ukuthi izitho ezinye izinto ngoba uma ubhekisisa kuningi ongahambi kahle ngalilanga lesigameko. Ingakho kwesithi thina ushathiwa uyedwa umuntu weqile akumele umuntu aphume ejele isikhathi singakafiki. Kumele sibhukule sisuke simfuni. Phinde-ke siqondise igwegwe kulabo phela sebethe benza okuhlukile kunalokho okulindelekile. Ingakho-ke lolu nje sisukumele sathi cha inkampani le esayine inkontileka ukuthi irane leliyajele kusenembuzo enzima kakhulu okumele iphendule. Mnumzana Nxumalo, ingxelo yenu ephumileyo ithi nisebenzisana ne-GS4 nine-contract kunye nabo ephelelwa nge-30 kaJuni ukuba niphazame 2026. Ngaba ninazo injongo zokuqhubeka nisebenza ne-GS4? I-G4S i-contract kwangeka 25 years ngaphansi kohlelolohulumeni olubizwa ngokuthiwa i-public private partnership.
iyacacisa la futhi ukuthi mayiphela kumele ke uhulumeni athathe over. Asinazo injongo zokuthi sithi cha mayiqhubeke. Ingakho nje sinethimba elibhekelele ukuthatha over mayiphela lenkontileka ngo-2026 kungelona lodwa ngoba kukhona nelinye ijele lamakhado lohlelo olufanayo nalo ngo-2027 sizolithatha-ke libe ngaphansi kwethu. Ngamafutshane ngabe isebe kumagxela indawo nangokuphanda abo babandakanyekayo ekuqhwesheni kukaBester? Ngingasho ukuthi investigation yalo siyiphothulile kodwa ke khona lapha sithi-ke people or persons of interest or lapho kwesikhathi uzosibekelela ngapho ngoba phela kuyacaca uma uphenya lapho ukuthi kunezinto eziningi ezingahambanga ngendlela and abanye balaba bantu abasekho even ngasemsebenzini abanye baxoshwa abanye banisiwe akulula ngisho ukubathola yilolo phenyo okufanele liqhubeke ngoba phela akekho umuntu esengathi imphenye ibheshu makunje lesimo lesi siyihlazo kakhulu ingakho nje sumnyango sithembe cha impela na le report esinayo asiphumele ubala sithi nansi kodwa umsebenzi awuphelele ngoba kusenembuzo kufanele iphendulwe. Sibulele kakhulu lo ke bengumnumzana singabakho nxumalo nesisithethi sesebe lenkonzo zoluleko. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ithi kudinge kubambiswano kuwo wonke amasebe karhulumente ukuze kusonjulule ingxaki edalwe ezizikhukhula esajonisi. Uthi kufuneka kokhiwe ngokuthi iseko ezonakaliswe ezizikhukhula kwaye amaxhobe ezizikhukhula angaphaya kwama300 anikwe ukutya nendawo zokufihla intloko. Ngabantu abathathu abaphulukene nobomi babo kwezizikhukhula ngelixa abanye begcinwe kwiholo. Imeko emaxongo nelusizi ebangelwe zangyongyo zemvula ezinobungozi nezigqogqise kulumandla zashiya abantu abaninzi bengenamakhaya. Iziseko ezingundoqo ziwohlokile uquka indlela, indawo zokunikezela ezempilo, ivenkile nazo zibonakala zonakele. Zili18 ibhlorho ezonakaliswe zezi zangyongyo zemvula. So imeko enzima kakhulu, iwadi eziyi-13 zichaphazelekile apha, indlela ezipha ku-100 zichaphazelekile ingakumbi phaa ezilalini. Iibhrorho phantse zonke iilali zalapha zineebhrorho, abantu balapha kunzima uze ezidolophini. Abantu abaninzi abangodinga indawo sithetha nje bathi bacela urhulumente ukuba angenelele. Ndiyarenta emthumbane, ndawushiya umzi wam apha ezwelitsho nakhona ungena amanzi ndawurenta apha emthumbane. Ndiye ngolwesine amanzi dada kumanzi kwanto igrosari yonke yami isefrijini, inyama bendizixhelile zibolile njengangoku. Osomashishini nemibutho engekho ngaphansi kwarhulumente icele ukuba ingenelele ngokukhawuleza. Sicela wonke umuntu ononcedo analo noba ufuna udonata impahla zonxiba noba zezi zabantwana bakho ezingasanxitywayo uzizise apha. Ubufuna udonata ukutya siyacela abantu bazise ukutya khona ukuze abantu abalapha baqhubeke betyiswa. Idolophu ifanele uba iphume iye kwindawo ephakamileyo isuke apha ngoku ezantsi ngenxa uba akusabonakala bazophinde sincedakale abantu apha bayatshona. Amasebe karhulumente ajongene nemiba ekumila nje acelwe ukuba akhawuleze angenelele. Uninzi labantu apha abangoomama, abantwana namadoda alala kwiholo enye, nto leyo inganobungozi ukuba ngaba imeko yokuhlala kwabo iqhubeka ime ngolu hlobo. Ndinkululeko Nyembiso, Iindaba ze-SABC, ePort St Johns. Amapolisa KwaZulu-Natal athaxhalabile kukwanda kweziganeko zogebengo lumasikizi kwiindawo ezahlukeneyo zeliphondo. Kwithuba nje lingaphantsi kweeyure ezingama-72 kudutyulo kwabulawa abantu abali10 kwiziganeko ezahlukeneyo. Ubungcinkane basi-7 abonzakele ngokumasikizi. Inkcukachamanani zamva nje zintame ukuxhuma kobundlobongela obungenalusini jikelele kweli loMzantsi Afrika. Ezokugebenga zenyuke ngomyinge we10 nyaka nanyaka. Bakubuhawu bama-82 abantu abagetyengwe ngosuku kweli phakathi kwa-Okthobha noDisemba nyakenye. Axhume nangakumbi la manani KwaZulu-Natal. NgoLwesibini kugetyengwe abanini iziteksi 2 eThekwini. Kwesinye isiganeko eSpringfield kugetyengwe indoda inkosikazi nentombi yabo eminyaka 9. NgoLwesine kudutyulwe kwabulawa isi5 othongathi kwisiganeko esayanyaniswa nogetyengo lweeteksi. Nakubeni kunje amapolisa aqinisekile ukuba enza umqela obonakalayo. Muva nje sekukhona esinye isihlava esibonakala siqhubeka lapho khona kubulawa abantu emini kwaBha
kube nesithombe esakhekayo ukuthi udlame lwezamatekisi, ngoba uma kubulawa izikhulu ezamatekisi kuba nesithombe sokuthi kungenzeka ukuthi babulalana bodwa abasembonini ezamatekisi. Kanti-ke futhi kungenzeka ukuthi kukhona ongaphezulu kwalokho ongaba ukuthi mhlawumbe kunabantu abangezwani ey'ndaweni abahlala kuzona, bese kuthi uma kukhona ungaboni ngasolinye embonini ezamatekisi bese besebenzisa lelo thuba ukubulala izimbangi zabo. Umhlaluji wezopolitiko uthi ngunomji ukufumanisa ngesizekabani salengikitya, uthi urhulumente makabophe iziqine kwezobunhlola ukuthibaza ezi ziganeko. We are not losing the battle. If we are still able to arrest over 2,000 suspects in a week, that's progress. If we are still able to find guns and arrest people for being in illegal possession of those firearms, that's progress. We need more of that. Kwesinye isiganeko ngolwesihlanu kugetyengwe umlindi kaceba we-DA kumandla weZululand kusaphandwa. Amapolisa amemelela kuluntu lubancedise ukuphelisa lembubhiso engakanana. Isixeko saseMangaung eFreystata siqhuba ngaphandle kwesikhokelo sezopolitiko nabalawuli abasisigxina oku emva kokulahla kasodolophu nesithethi sebhunga logama lomasipala esaxhuzulwa imikhala ngumlawuli. Ukanti axhalabile amaqela aphikisayo kwibhunga ngongabikho kwesikhokelo ngelithi oku kuthwaxa uhanjiso lwenkonzo. Isixeko somasipala iMangaung sikhangeleka silahlwe kwesinomhlwa. Oku nakubeni isixeko sakhutshwa phantsi komlawuli wephondo sibe phantsi komlawuli kazwelonke. Amaqela aphikisayo afanekisa lo masipala nenqanawe ehamba ngaphandle kokapteni. Inkonzo zichaneke ngeyona ndlela. We are very worried. We don't have a speaker in council. We don't have executive mayor in council. We don't have a chief whip in council. We are still on acting HODs, acting city managers. So it's really a crisis. Service delivery is an all-time low. The speaker has resigned. The mayor has resigned, forcefully so, by the factions or the other factions of the ANC, whom they don't care about the people of Mangaung or the services. Inkqubo yokufumana isikhokelo esitsha sezopolitiko iyaqhuba. Very concerned from the beginning, and we have been trying to find a lasting solution in this municipality. As a result, we have also had interviews already for the mayor, and this process needs to be finalized between today and Monday. Hopefully by next week we will have a new mayor, a new speaker, and a deputy mayor of the institution. Umhlaluji wezopolitiko wedyunivesithi yaseFreystata uthi kungabikho kwesikhokhelo kudinga isisombululo esingxamileyo. The ANC cannot afford to sit months and weeks on such a matter where currently you don't have a mayor, you don't have a city manager. That in itself also tells you that in terms of the day-to-day management of the municipality, there is a huge vacuum, and that will also further deteriorate service delivery in this particular city. Umbutho wamasipala isalga uthi awuxoli intlaninge yezithuba zomanejala kuninzi lomasipala ekungaqeshwa mntu kuzo jikelele kwiphondo kuquka iMangaung. Samkele kwakhona kwiindaba zethu zisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng. Ukanti uyakwazi ukuzifumana izindaba kwikhasi lika-YouTube kuphela kwazo ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ngoku ke makhe siphinde sithi krwaqu kwinqaku lethu eliphala phambili kule ntloko. Isebe lenkonzo zoluleko lithi lifumene ingxelo evela kwiziko loluleko laseMangaung eFreystata nelilawulwa inkampani iG4S. Ngaphambili ingxelo zazisithi uBester wazibulala ngokuzintumenka ngomlilo kwisisele sakhe ngoMeyi wenyaka ophelileyo, okusemva kokuba kwafunyanwa umzimba otshileyo kwisisele sakhe. Usekela mongameli welu mnumzana Paul Mashatile uthi kuyaxhalabisa ukuba kusekho ucalucalulo ngakubantu abanesifo sephepha kwaye uthi oku kuthintela inkqubela phambili kwiinzame zokulwa nesi sifo. OkaMashatile bethetha kumsitho wosuku oluqatshelwe kwihlabathi njengosuku lwesifo sephepha kukwaphehlelo linkqubo kazwelonke yokuqubisana nesifo sephepha ugawulayo kunye nezifo ezosulela ngokwesondo. Lo msitho uphazanyiswe ngumbutho wabantu abaphila nogawulayo nabatyhole inkulu baphathiswa umnumzana Bushimape ngokungabananzi phakathi evekini. We were told on the 11th hour
after we've been engaging with your office, Premier, that you are not coming, you are in my gang. We felt very disrespected as people living with HIV. This is a human rights month. And we said, as a voice of people living with HIV in this country, we can't accept that. And we demand an apology, Premier. Kuye kwabuyisela uzinzo yaqhuba inkqubo owayephila nesifo sephepha uDavid Macana unikezele ubungqina ngendlela kwamsindisa ngayo ukusebenzisa amayeza ukulwa nesifo sephepha. I survived TB 3 times in my lifetime. I was hospitalized for a period of 9 months. On the 7th month, it was then I was diagnosed with TB meningitis. Elilizwe loMzantsi Afrika lelinye lamazwe athwaxwe kanobomi sisifo sephepha nangona esi sifo sinyangeka. Ukucalucalulwa kwabantu abanesisifo sesinye sezizathu ezilibazisa inkqubela kwidabi lokuphelisa esi sifo ngo-2030. We are not only here to commemorate the World TB Day, but we are also here to launch the National Strategic Plan for HIV/AIDS, sexually transmitted infections, and also tuberculosis. If we don't make sure that we put all of our efforts to drive this program, it will not succeed just because it's supported by cabinet. It needs all of us. Le nkqubo kazwelonke yokulwa nesifo sephepha ugawulayo kunye nezifo ezosulelayo ngokwesondo iphehlelelwe namhlanje iza kuba likhuba lekulweni nezifo zichaphazela kakhulu elilizwe. Libone ukwehla ngokumandla kwezinga lentswela-ngqesho iphondo eMpuma Koloni kule minyaka mibini igqithileyo. Ngokweenkcukacha amanani zengqesho zekota yesine kunyaka ka-2022 lehle elizinga ngo-42.9% lisuka ku-47.1% kwikota yesine kunyaka ka-2020. Nakubeni kukho imingeni kwezoqoqosho eliphondo liqinisekile ukuba lizakwazi ukuqhuba nokunciphisa intswela-ngqesho. Konyaka ka-2020 no-2022 ngabantu abathe rhatya kumawaka angama-20 abathe bafumana ingqesho ephondweni. Le ngxelo ibonakalise ukuba amacandelo afana nezezimali, ezothutho kwaye nelorhwebo ngawona abonakalise impucuko kwingqesho. Ukanti ingqesho kulutsha lusasilela. When you see that person put in the time, wake up every morning 7 o'clock, 8 o'clock to go to work, eventually you're going to get that feeling, what am I doing with myself? Because as a person, it's not nice to just sit around and do nothing. As a human being, you're supposed to do something. Ingcali kwezoqoqosho zithi imeko yezoqoqosho ephondweni ibonakalise uhlumo. To make sure intobana kokuqala si producer skills esifunekayo apha Eastern Cape. Okwesibini sizame ukomeleza sector ye tourism. Okwesithathu sizame ukomeleza agriculture. Because that is our competitive advantage. Apho sikwazi khona uhlumisa Eastern Cape. Urhulumente wephondo ulwamkele olunyathelo. Sisebenza ngokuzinikela okokuba siguqule isimo sase-Eastern Cape, siguqule ubomi babantu base-Eastern Cape bube ngcono ngokuba sidala amathuba emisebenzi. Urhulumente akazukwazi uyenza loo nto esebenza yedwa, uzawuyenza loo nto xa ebambisene noosomashishini abatyala izimali. Sifuna abatyala izimali bafumane kulula uzotyala imali e-Eastern Cape. Kwinkomfa yotyalo-mali wonyaka ka-2022 abatyala izimali bazibophelele ekufakeni imali ebalelwa kwi-332 billion randi. Kwindaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndiseGqeberha. Ngelithuba ixhwithana ngokonyulwa kosodolophu mtshimi ibutho yolawulo ngobambiswane Tshwane, abahlali bathi lumingxi uziso lwenkonzo. Omnye kwimibutho yoluntu kwesasixeko ithi ziyaxhalabisa futhi zilihlazo izehlo zeveki ezipheleyo kula masipala. Ufana nje nqwa nenqanawa ezikayo engenankokheli umasipala Tshwane. Abahlali babongoza uncedo nanjengokuziso lwenkonzo luya ludodobala. eWinterfeld abaqhubi bazama ukuphephana nendlela ezimbi ezingahambekiyo. Ukanti ubomi babahambi ngeenyawo busesichengeni kuba kuye kunyanzeleka abaqhubi bahambele ecaleni endleleni. Ngoku bambi kubahlali bayithathele ezandleni zabo lenyewe. I said to myself, I've got the tools, my own tools, so that I can do something for the community of this Winterfeld. Phakathi kwezinye izinto eziyingxaki kukunqongophala kwengqesho futhi uninzi luxhomekeke kwiinkonzo zesisa zokutya abazifumana kulo mbutho ungekho phantsi korhulumente.
Mrs. Carlo, that they've helped us with food. This is the only good thing that came around us. Otherwise, this area is dead. We are a voice and vanguard of the community and the government. So most of our programs are focusing on developing every person who's living near Winterfell. Omnye wemibutho yabahlali Atteridgeville uthi lembumba yesikhokhelo semibutho ibuyise lumva lomasipala. This is affecting the service delivery because for them it's all about power. We've been on media all along warning communities that the coalition agreements that they are making are not made public. They are excluding us from their agreements. We don't know what they are agreeing upon. Umahlangu uthi orhulumente bobambiswano abazinzanga futhi baxhamlisa bezopolitiko kuphela hayi abavoti. Akukho namnye umbutho opolitiko okhokhelayo ngoku kula masipala, nto leyo yandisa ngokubanzi ingxaki kuwo. Iqela leli leqakamba iProteas lisikele iqela leWest Indies umqela wamanqaku ekufuneke bewafumene kumdlalo we-T20 International othwembende imvula eSuperSport Park eCenturion. Lo mdlalo ulibaziseke iiyure ezimbini ngenxa yemvula wathotyelwa kwii-over ezili-11 iqela ngalinye. Iqela leWest Indies luphumelele itosi lakhetha ukuqhokrisa abasindleki kuqala. iProteas izuze iminitsi eyi-131 zaphulukana noothinti abasibhozo. Nangamabali lo mdlalo. Left arm spinner, top edge sweep, first delivery, underneath it is a safe pair of hands. Well, if you could play that shot deliberately, you'd be doing it all the time. It's a little top edge hoik. It's gone straight up in the air, there's a man out at deep mid-wicket. This is going to be a difficult catch. It's very, very... That's beautifully played. No one's catching that on the field. Not even anybody in the stands. Everybody in close. Powell digs us out, finds a gap through the leg side, picks up the single, and the West Indies go 1-0 up in the 3-match series, with a match to come tomorrow at Centurion and a match to come on Tuesday at the Wanderers. South Africa have now lost 4 in a row on this. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso zizana uxa bethu ngesizulu usuku benzolo.